Hai, diolch brian seo ag léamh na nuíochta as éirin, ní as America, neomhach as éirin. Agus tá se I gceiste gom tuairt faoi gan mór an muile dóireachta mar sinné man nós. I bhí híon tá rialtas na héireann géirí buiséad na tíochta sóisialaí a dhíadú I dógáil tithe seachas is dócha tithe a chuneal sús. Sin is ceann cheart a bheith agam so feice maid. Fanna gíonas. Cothúáil. Scríofa mé an ceann sin síos bhí cheart é bheith agam. Bail a chuneal Cuí agus cuairm a dhéanaid. Nach eisteach rud é aidím cleachtach stór focail na nuíochta Americánaigh. Ach tá stór focail béarla amláin difriúil ag nuíocht na héireann. Agus dá réir sin tá me éirithe ancleachtach réilge a chur stór focail na nuíochta Americánaigh ach níl me chomhchleachtach sin leis an nuíocht éireannach nach eisteach sin. Na cuairteannaigh tá fear gnó tá briste sús lena bhean chéile ag cuimilt pus a bhrá an tá sé ag siar bheabhrúide gur tháinig sé amachchas le airgid ina hainneoin agus tá sé déanamh seo trí cháir nua a thomáint timpeall ó sa chóir fiú agus 2,050,000 níthe 2,052,000 euro fíocha ag eice Cé hé Edmund McGrath? Well, tá sé náirithe anois ach is mac teachtadála rinne dhomáiste chuiriúil do chár chóirsan ach idir an dálín ní is agam céim fá giontaíú sa chúis fuorthas ne fiontoch san nonsaí agus ní is agam céir deile cheapchas mar níor léim níos fuite. Cúisiú beirt in núnmharú Peter Butterley aséimtóir poblachtánaach rinne mé dearmad bhí cheartm an tamadóir a chur siúl. sé deacrú go leor dearthain éisteach liomsa más macléin de mo chuid tú ach má tá tú géisteacht an seo go cinnte cin ceanna táhain cibhéidir chuir sméisteach an seo. Sílim go leanna mé ar feid déanúméad. Go mai. Chaid deir tríseach na héireann líomhradcar. Ní chreideann sé go bhfuil bhrá na héireann chomh chéim le fir na héireann.
Cuid lánach é seo den chlárabre nua liberálach ar nó. Bhéime legan chóirsaí sóisialta ach ag an am cinne go ciún rúnda chóirsaí gnó hírú sin rialúchain a haringt siar gnó. Ach, ná déanam is dearmad, ná chuirmís an jommerke béime an tara chuid. Tá muid cheist an chirt atáirce. Smailm an termar sin atáirgiú. Bhainún sé le ruder bhé stócha féidir féin a háirgiú as an nua an duine ina measc agus bhainún an ceart atáirce le cuasaí gnéis agus cuasaí na máil atáirce is dócha sa chorp. Well, bhí sé ina bhearabhal I maileach lia le déanaí mar gheall Ciarán Hogan. Níl is agam cé Ciarán Hogan ach deagra sé termine is cheart a bheith agam. Bhítir go bhfuil legan éigen tuairta sin eisce. Aiscín, féirín cánach, sídíana síorna eisce. Freisíntocht €3. Tuairta sin eisce, úsáitis mé. Deagra an fear seo, tuairta sin eisce, mór thuairta sin eisce, mar reagra Starbucks ag oscailt bhreanse nua in maileach lia. Well, níl is agam céir de deagra sé ach bhí sé na rúile búile in maileach lia mar gheall agus taringíú an dlíisteach mar gheall an liútaréachtar seo. Ach ní dóileam gur chuirú fíneáil ach bhéigean dó leiscéile gháil agus náiriú ag go poiblí. Tá na saoineáin le feiceáil in éiad in a nocht. Tugtar na gealáin thuaí ar a freisin. Stailm san na saoineáin. Ní ag tuir na saoineáin in éiad nach beidir úr gach 10 bliain. Céil tá sár grúpa papceol bunathe as bhuailde chuid Rage Against the Machine, Public Enemy agus Cypress Hill. Meascán rachceol agus rap tá tús dócha agus tá uail bhíon acu. Go féidir é úsáid mar sin. Chaim mé am focail sin na bhfuil is sagad blean nó mé isteach in O'Donnell inis le feiceáil an féidir uail bhíon a úsáid. Sa chóhéach sin. Uachtar uair féalta. Uail bhíon. Níl is agam. Tá má á úsáid tá se mar uail bhíon ach có an dain a dhé focail. No, chuig í bhéir sin féin. Bhí me ag caint faoi súsdíal agus úsdíal le déanaí ach déaltaí ródíal a chur freisin. Déantar seo sna bhíolanna nuair dhéantar iirecht níos mó bhí a díal le customéir nó mar atá ag tainneamh mhaith. Séird is íormhairt ar seo ná átrach agus mortal. Ní cheart bhí agus deoch a súsdíal.
Tá méadú blian túil nachchain súntasach a teachtas seo. Well, céir de thumánan caintear í gailge sna healaíonta. Aige de jerimse. Dígris a deir siad san is tócha, agus ní hesan inai an méid deir siad tá siad ag dul sa bhentar agus iad dá dhéanamh. Ní léon fá eile gur raithá leis na healaíonta sa ghaeilge, mar ní léon aige das. Is futhra í an ghaeilge in ealaíon na héireann, ach go minic brisin sé amach. Stocha go bhfuiltí rá go bhfuil ealaíonta na héireann ag fábhrú, má sé sin an tearma tá bhain, I síl meanam na héireann. Éan ag fábhrú snubh. Smuoinmh ag fábhrú I gceann duine. Tóca é. Tá trúir duine is fiche marmh sa bhuir charib agus spéirling orma. Spéirling é, sílim gur bé ag tuairt ai Florida. Tá foláidimh so what is you sin? An práin, géirsín, crúchas. Ig an dáil. Tá foláidimh ag an dála tugaí in South Carolina. Agus é fógartha do pobl Florida gur cheart dóibh a bheith an chúramach. Tá sástocht an pobl leis na gádaí íslethe go mór agus antaobh daoine na gádaí imithe I léig. Is cosúil sa rééis sin méid a tharla I déanaí nach bhfuil muoine ag daoine na gádaí níos mó. Is cosúil go rá gádaí ag falsú Ceart é an tearma tá bhain. Falsú scrúdathe an náil léadána. An náiledáin. An náiledána. Ní, an náiledáin. Tá me ag scríobh sin síos an seo, mar is tearma maithe. An náil adán. Tá áráidí níochanna, sin áráidí leighis, ag marú 1,000 duine sa bhliain slán na scéalaí in éireann. Dlíthíoch. Dlíthí. Agus tá an chóras dlí míochaine in éireann ag loice dlíthe? Máile an focail. Sin bhfuil de nóméad thart. Críocht nua mé an leathanach seo agus baimmuid críochnathe an lá seo. Caid deir Boris Johnson faoi thuaisceart Éireann.
go bhfuil réiteach aibh an teorainn, nach bhfuil réiteach aibh an teorainn thar éidim an duine. Agus gur cheart réiteach a bheith brea siosmuideach mar a tharlaíonn éon taobh leis go hiomlán. Tá ciall, tá meabhar ag an duine. Ní lánach teorann. Caithfeá go bhfuil sé éasca réiteach. Well, tá faitís riine áirithe go ndeanaí imreoirí amhána na Gaillimhe dearmad sleachta agus luafrachta agus a lehéad. Ach níl in san scéal sport neamhan á ríre ach ráflaí. Cúile leapán na mráíolta anaiche a necha Liam McCarthy a ríocht sin tála go minic. Ní scéala sin. Tá an FBI ag fisrú scéal go raibh Uber ag rianú tiománaithe lift sin go raibh siad ag leannacht lorg electrónach na tiománaithe lift. Agus má bhí ba chás é sin de spíoracht tionscail I ddearthain. Tá cúigear amach ghearraí dul bhaim sa Premier League. An Premier League díreach tá sa rís. Agus cúigear ógánach ag Imirtán. Tá Dan Mulhall ina ambassador nua de Éireann. Tá an dara tine bhriste amach ag dumpa mídhleathach baile thuaidh brúscair éalaíthach nó tefacha níos agam duile tá sa scéal sin. Má tá inistíocht ag testáil wet bu cheart duit inis tú sa noch eisteach sin. Tá mé roiá gan a bheith úsáid nó bhacail móra airnáil. San airnáil cúram baile. Sin an taon rud a bhí mé I ggéirí árá. S-I-K. Agus sin méid críocht nóid méid an láinneamh, Tásúla go gur bhain sibh úsáid éigin as na scéalta sin, agus go mbeidh muid a caintla chéile a rís sar a bhád, go dtí sin bailú dhearmh go léir goim rá dé ormh slán.